Ҫак чи пӗчӗк ӗҫ укҫи ӗнтӗ вӑл ҫынсене пурӑнма ҫитмелле тесе калас пулать ӗнтӗ. Ҫавӑн пек улшӑну пур. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ мана чӑнах та нумай килӗшет ҫанта пирӗн ачасем ӗнтӗ ҫӗршывӑн пуянлӑхӗ тесе калас пулать ӗнтӗ. Вӗсене валли тӗрлӗрен условисем туса памалла. Пирӗн ӗнтӗ вот юлашки вӑхӑтра ӗнтӗ тӗрлӗрен Раҫҫей Президенчӗ улшӑнусем кӗртрӗ тес пулать ӗнтӗ унта. Пӗрремӗш ача ҫуралать, укҫа параҫҫӗ. Ачасене ҫак ача сачӗсемпе тивӗҫтересси те йӗркене кӗрсе пырать. Черетсем сахалланса пыраҫҫӗ. Калас пулать ӗнтӗ, вӑл каланӑ 2024-мӗш ҫулччен пирӗн нимле черет те пулмалла мар. Ҫак яслисенче, ача сачӗсенчен те шанас килет ӗнтӗ ҫак чӑнах та пурнӑҫа кӗрет пуль тесе ӗнтӗ. Пирӗн Раҫҫейре ӗнтӗ вӑл чӑнах та Конституцине кӗртсе хӑвараҫҫӗ. Ҫемье вӑл хӗрарӑмпа арҫыннӑн пӗрле пурӑнса ачасем ҫуратни тата вӗсене пӗрле ӳстерни. Ну, ыттисем пирки калас пулать пулсан те, ҫак пирӗн хамӑр ҫӗршывран, пирӗн территорине ытти ҫӗршывсене парас япала пулмалла мар ӗнтӗ. Юлашки вӑхӑтсенче ҫак Курилсем пирки тӗрлӗрен калаҫатчӗҫ ӗнтӗ. Пирӗн Раҫҫей яланах территорисемпе вӑл пысӑкланса пынӑ. Шанас килет, малалла та вӑл пӗчӗкленсе мар, пысӑкланса пырӗ. Вот ултӑ ҫул каялла ӗнтӗ эпир как раз Крым пирӗн ҫӗршыва ӗнтӗ халӑх кӗрес тесе вот ҫавӑн пек пирӗн Раҫҫейра лайӑхрах пурӑннипе пирӗн пата килес текен ытти ҫӗрсем те может пулаҫҫӗ пуль тесе каласшӑн ӗнтӗ.